Цудоўных дзетак, дачушак Марыны і Ульяны і сыночка Сцяпана. Сямейнай традыцыяй стала сустрэча з роднымі людзьмі. Дэвіз сям'і: «Магчыма, у нас не ўсё атрымаецца, але разам у нас будзе ўсё». Дзень добры, шаноўнае спадарства. Вас вітае дружная сям'я Краўцовы з беларускай вёскі, дзе бульба як мама, карова сяброўка, а дранік галоўная справа. Па традыцыі бацькоўскай, са шчыраю душою мы сустракаем вас з караваем і соллю, каб жылося вам багата, каб весялілася хата. Наш тата Артур, гаспадар хоць куды, рукі залатыя, не баіцца бяды. І каня запражэ, і касу наточыць, і трактар адрамантуе, калі вельмі захоча. А матуля наша Саша, іна як сонца ў вакне, песню праспявае, лад у хаце навядзе, двор прыгожы, на дварэ парадак. Для маіх дзяцей найлепшы дадатак. Я найстарэйшая, Марына, бацькам дапамога. У школу і на поле адна мне дарога. Вучуся выдатна, спяваю, танцую, кожную хвіліну з карысцю шаную. А я сярэдненькі Сцяпан, за ўсімі я ганюся. Працы хатняй ні разу не баюся. Дапамагу я маме градкі паліць, наш родны край беларускі любіць. А я, Ульяна, самае галоўнае сонейка ў хаце. Мяне любіць вельмі і тата, і маці. Расце я маленькая, але пачакайце. Мяне вы пазнайце. Мы прывезлі вам прысмакі, што самі рабілі, каб вы нашу сям'ю шчыра палюбілі. Каштуйце каўбаска, каштуйце і сыр. Няхай у кожнай хаце пануе толькі мір. За Беларусь! Жыве беларуская вёска! Сям'я Краўцова з вамі! Ад шчырага сэрца, з вялікай пашанай, прыміце наш каравай на рушніку вышываным. Калі ласка, калі ласка, будзем шчыра вас шанаваць, танцаваць і песні спяваць. Калі ласка, калі ласка, калі ласка, калі ласка, вам жадаем жыць 100 гадоў, а здароўя 40 пудоў. Калі ласка, калі ласка, калі ласка, калі ласка, калі ласка, калі. Мы вельмі працавітая сям'я. Дэвіз наш: дзе вынік, там і лад. Наш тата Артур яркі і жартоўны. Ён умее дома рабіць абсалютна ўсё, ад рамонту разеткі да будынку хаты. Матуля наша майстрыха, жанчына хоць куды. Вяжа, шые, прадзе. Нашы дзеці та гонар наш. Разыдзіся ты, народ, дайце ім дарогу, ежу смачную нясуць да вашага парогу. Ой, драчонок нечиста, шматками скраяє, внука Саша і Артура, й починають. Проста бульба таўканая. Гэта каралева нашага стала. Тут і малако ад нашай кароўкі, і яек поўны хатні кошык. А зверху кропля мёду, каб жыццё журы было салодкім. Просім на ваш высокі суд драчона па-краўцоўскі.